agatuma n'imishatsi idacika. Hari n'abantu usanga imishatsi ibendwa kubera izuba, arabaproteka ku zuba kuko imishatsi n'ibendwa. muyakora mu biki? Tuyakora mu mavuta ya aloe, turafise n'amavuta ya homare na poudre de boeuf n'amavuta ya huile d'orez. aloe nimwe muzikorera amavuta ya aloe nitwe tuyikorera na clove nitwe tuyikorera na rosemary ayo tudakora n'aya yavuze kuko iki cyamwa twarakibuze mu gato turaronye tuzogiye icamwa cyitwa Risa. none marakizana mu gitebe ngaha nta bintu bitahaba. Yego mwavyumviriye gute umugambi mwawiyumviriye kugira mu gutangwa? umugambi ngiye twawumviriye nuko abantu benshi baza kurondera amavuta hanze akuze imishatsi yabo, ugasanga hari abantu bavuga ati imishatsi yacu ntikura dufite ikibazo kinini kinini. Rero nagize amarecherche ndavuga none ko kino mu Burundi tutobizana ndaja ku marecherche ndarondera hari n'abafashije kugira turonke formule, ndakora formule ikora aya mavuta kandi iciza cyayo nuko ari 100% naturel atamafuta chimique arimo. Mbona kazoza nayo nuko tuzidandaza mw'isi yose nk'uko twaratanguye muri Congo aragenda hari abatugurira hari amasaro muri Congo atugurira. Rero ubu turiko turarondera na certificat international muri izi z'amadolari muri Congo baradura mugashira muri banki. Nimuja kuri marché no ari musira muri banki turafise konti muri banki hariya naho turafise laboratoire aho ducangira amavuta. no mu cyari kuko byose base amavuta dukoresha dufata olive oil niyo bari amavuta ari base tugaca rero dufata nk'ibiterwa arivyo dushiramo umuntu akabiteka nk'ubu nkarowe urakatiramo harowe ikayiteka kugira ngo amazi yarowe avemo amaze kuvamo amavuta asigaye niyo duca dukuramo kuja dushira mu mavuta. Umva ni olive urumva rero iciza cya mbere ndambonye nuko les ressources naturelles navuga itunga Imana yaturemeye niryo duhinguye hanyuma bigaca bigirira akamaro imishatsi y'abantu. Ni byiza cyane ari sawa. Ikintu cya mbere niyumvire kugira ihinguriro rihingura ibitambara nayo urumva uno munsi mushana mu bitambara byahinguwe n'abantu mumbona kazoza irihinguriro naryo rikora ibitambara mukora ibitambara muce mushoza basi umuze mutangure muti twemporo tinyuzi gushikaho mugirihinguriro rikora inyuzi gushikaho arimwe bigishira ibitambara mumbona kazoza nuko dushaka ntagire ikintu uzosubira kurira hanze ntamuntu mugure mugenda muharaba mubigirire izine iwacu